Kat banang mi kisna mila banyu I ba Menteri rang ba kari India ulas dang bandan kajing ade kabacan barki Kristan la banyu isya ya kani menha kani ka Christmas ka badang syudap ba Menteri rang ba ula ai kajing ro ya kisenyang kiba kibalang Kristan kilano syaka emlang salang ha ka puli puthi lingba ki school barki university barkum juro Bikila no senyang haka kot kakia bat kabalawan ra jing mentoy ya ki emlang ka salang ring bagi hospital. Shushu Menteri rang ba kari Narendra Modi ula kuburu bagi dan shibuna pedang ki Kristan ki bashim benta haka jing ya ki ban yo ya ka jing la lu na ka jing sensyar ki doli. Menteri rang ba kari ula angru badan shibun ki ustad ki badai ki Kristan ringkat bat ka kenhun ki nong ya lambalang Kristan ki ba ladan benta ban penyo ya kajing lut ya kari India. Ula pelaru ba Mahatma Gandhi ula yathu ba kajing stang kajing ya keren na ka benta banyo ya kajing lut kari kalas dang da kajing ya Krishan jong Sushil Kumar Rudra badai principal jong ka Saint Stephen College. Borok si kata kiriu syirhamniam jong ka Hindu kiju keno ne khot sin ya ki Kristan kum kita ki bakalan nyam na kabenta si berni ukhau ne kita ki rise back convert kat baya ka jingno senyang ling baki school baki hospital pat ki keno ba ka datang ka buit pen kalan nyam Kristan ki we ngikirmen ba ka ne ka jing penyajan Menteri rang ba bat kebalang Kristan kan wanra ya ka jing syong suk syong san bat kirit pat Kristan bat ru ban wanra ya ka bah ka miat hapo kari kumba ka Bible ka hikayangi bangin duway na kabenta ki nong sensyar ki jongi kumta to ngin duway kerpang na kabenta Menteri rang ba jong kari jongi. ईसाई समुदाय ने फ्रीडम मूवमेंट में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है. फ्रीडम स्ट्रगल में क्रिश्चियन कम्युनिटी के कई थिंकर्स और लीडर्स शामिल थे. गांधी जी ने स्वयं बताया था कि नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट की परिकल्पना सेंट स्टीफेंस कॉलेज के प्रिंसिपल सुशील कुमार रुद्र की छत्रछाया में रची गई थी.